Ашшийӗн, ывӑлийӗн, святой сывлӑшийӗн ячӗпе, эй, тусӑмсем, хамӑн тӑван ҫыннӑмсем, чӑвашсем, пуринчен малтан эпӗ сире чӗнсе калатӑп, манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ, халӗ те акӑ манӑн шухӑшӑм пӗтӗмпех сирӗн ҫийӗре куҫрӗ. Юлашки тертӗме пуринчен маларах татах сире каласа хӑварас тетӗп. Вырӑс халӑхӗ питӗ пысӑк халӑх. Вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, ӑслӑ. Эсир ӑна итлӗр, юратса пурӑнӑр. Унӑн ӑстийӗн вӑйӗ, ырӑ кӑмӑлӗ, пурнӑҫа малалла ярас шухӑшӗ хисепсӗр нумай. Нихӑҫан та пӗтес ҫук. Чтите и любите великий, добрый и умный русский народ, таящий в себе неисчерпаемые силы ума, сердца и воли. Народ этот принял вас в свою семью, как братьев, не обидел и не унизил вас. Вӗренсе ҫутӑлма телей тупнӑ чӑвашсене калам тата. Астуса тӑрӑр. Пайсӑр тӑрса юлнӑ хӑвӑрӑн мӗскӗн чӑваш тӑван халӑхра эсир пулӑшса пурӑнмалла. Вӗсене ӑҫтан та пулин катаран пулӑшу килӗ-ха тесе тӑмалла мар. Ан манӑр, вӗсене вӗрентсе ҫутӑлтарас ӗҫ пуринчен ытла сирӗн ҫинче пулмалла. Ку чӗлхӳне пӑрахманни вырӑс халӑхӗн ӗҫне ултавлӑ туса сутни пулмасть вӑл. Аннӗрсенчен вӗренсе юлнӑ хӑвӑн тӗп чӗлхӳне пӑрахмасӑрах вырӑсӑн аслӑ патшалӑхшӑн ӗҫлесе тӑма пулать. Эпӗ туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерӗр. Ҫемьере лайӑх пӑхса усрӑр. Ҫемье вӑл халӑх чаракӗ, патшалӑх чаракӗ. Ҫемье пурнӑҫ тӗлӗшпе ваттисем каланӑ сӑмаха чӑваш халӑхӗ ялан та хытӑ тытса тӑнӑ. Ҫак пурлӑха лайӑх сыхласа пурӑнӑр. Берегите семью. В семье опора народа и государства. Семейные заветы всегда были крепки среди чуваш. Охраняйте же это сокровище. Ванстодо семиянтень, те народонть ды государстванть нежем. Семиянть койтне свал ульнесть, кеметь веткететь юнксом. Ванстодо те сюпавчинть, семиянть уцяксаго, вантома эрямон сидармодантень, кеме ды ладсо эриця семиясь, а цели эрямонь пиштетавтонзэ, ванстодо коенть кирдан ваншти, теледе винадо ды сядамодадо, бути ванстынк семинянк, ванстынк эйкакшонк, тензэ анокстатадо, кеме неже мирной ды сэтьме. Вашадо мантень. Пӗр-пӗринпе сапӑр пулӑр. Ҫукшӑн пуршӑн чашкӑрса ҫӳресрен, харкашасран аякка тарӑр. Ҫӑлаканӑн аслӑ сӑмахне вара асрах тытӑр. Будьте дружны между собой. Избегайте мелких счетов и распрений. Помните о великом завете Спасителя. Любите и ненавидящих вас, и твердо надейтесь на жизненную силу уступчивости и снисхождения. Лӑпкӑ чунпа килӗшсе ӗҫленӗ пур ӗҫ те телейлӗ пулать, ӑнса малалла пырать. Пӗр-пӗрин сӑмахне тӑнласа пурӑнни, пӗрне-пӗри ырӑлӑх туса тӑни пурнӑҫа хӑват парать, ҫакна хытӑ шанса тӑрӑр. Килӗшсе ӗҫленӗ ӗҫ пысӑк усӑллӑ, ҫакна пӗлсе тӑрӑр, ун пек ӗҫе юратӑр. Чӑн пӗчӗккӗ ӗҫе те пит пикенсе юратса ӗҫлӗр. Эй, тӑван ҫыннӑмсем! Чӑн кӑмӑлтан тав тӑватӑп сире. Эсир маншӑн ялан та ӑшӑ пултӑр, кӑмӑллӑ пултӑр. Хампа пӗрле ӗҫленӗ юлташӑмсене, мана пулӑшса пурӑннӑ мӗнпур ҫынна пурне те чунтан каласа тав тӑватӑп. Нимене хапсӑнмасӑр вӗсем мӗнпур халӗсемпе ӗҫлерӗҫ. Вӗсемсӗр пуҫне ман ӗҫӗм те палӑрман пулӗччӗ. Пӗр хам анчах вӗрентнӗ хамӑн ҫыннӑмсене кӑмӑлтан ырӑ сунатӑп. Эпӗ вӗсене вӗрентсе ларнӑ вӑхӑтсем ман пурнӑҫра чӑн савӑнӑҫлӑ вӑхӑтсем пулчӗҫ. Пурӑнан пурнӑҫӑрта сире пурсӑра та Турӑ сыхласа, упраса усратӑр.